Chers amis de Linga Hero, bonjour, j'espère que vous allez bien. Me voici de retour pour un nouvel épisode dans la série Mots mal traduits par les pilotes francophones. Et aujourd'hui, on va parler du mot vouloir. Alors encore une fois, le verbe vouloir en français fait partie de ces verbes qui peuvent exprimer pas mal d'idées différentes. Ces différences se voient surtout à la manière dont on conjugue le verbe dans différents contextes. Alors pour exprimer ce qu'on veut, avec la traduction la plus simple du verbe vouloir, on peut passer par le verbe want en anglais. Sachant que want, c'est très cru quand on le dit dans une phrase. Donc par exemple, I want a coffee, ce n'est pas super poli que de dire ça dans un scénario de tous les jours, par exemple. Alors pour traduire l'idée de je voudrais, au sens de la formule de politesse, là on utilise le conditionnel en français, pareil en anglais. Donc on dit I would like to quelque chose, ou I would like pour commander quelque chose. I would like a coffee, par exemple. Là où les francophones ont le plus tendance à s'en mêler les pinceaux, c'est quand il s'agit de différencier justement entre exprimer ce que je veux maintenant, ce que je voudrais maintenant, et ce que j'ai voulu faire. Puisque I would like s'utilise uniquement pour parler de ce qu'on voudrait faire, pour exprimer un souhait. Si on veut parler de ce que j'ai voulu faire par le passé, à ce moment-là, on va passer par I wanted. Donc par exemple, I wanted to fly yesterday, but I couldn't fly because of the weather. Alors un autre cas dans lequel beaucoup de francophones se trompent avec la traduction de vouloir, c'est quand il s'agit de traduire l'idée de vouloir que. Donc vouloir que quelqu'un fasse quelque chose ou vouloir que quelque chose soit le cas. Donc pour traduire vouloir que, à ce moment-là, on passe par I want ou alors I would like, selon le degré de politesse qu'on veut mettre dans la phrase, l'objet de la phrase, et ensuite to plus le verbe. Je voudrais que tu voles avec moi demain. I would like you to fly with me tomorrow. Donc want that n'existe pas. Un autre cas dans lequel on peut être amené à traduire le verbe vouloir en anglais, c'est quand il s'agit de l'intention, ou l'intention qu'on a ou qu'on avait de faire quelque chose. Et bien à ce moment-là, dans certains cas, on peut passer par le verbe to mean. J'ai voulu finir mon mûrissement cet été, mais je n'ai pas pu à cause de la météo. I meant to finish our building this summer, but I was unable to because of the weather. En oubliant de fermer mon plan de vol, j'ai déclenché des recherches sans le vouloir. By forgetting to close my flight plan, I triggered a search and rescue operation without meaning to. Je sais que ça part d'une bonne intention, mais franchement, tu n'as pas besoin de déglacer l'écran. I know you mean well, but you really don't need to de-ice the screen. Une autre traduction très utile, c'est la traduction du mot volonté, donc le fait de vouloir faire quelque chose. Alors en anglais, en général, on traduit volonté par willingness. Donc par exemple, au cours de sa formation, Serge Avussé a montré la volonté d'apprendre. During his training, Serge Avussé showed a willingness to learn. Voilà donc quelques exemples de comment éviter de vous emmêler les pinceaux lorsque vous traduisez le mot vouloir. J'espère que cette vidéo vous a plu. Retrouvez l'ensemble des astuces sur lingahero.com. Bon vol à tous et à très bientôt.